Hello, sopi u le nao, nadam jing u nam. Once again, welcome back to my YouTube channel. Tuchung video a hi ipi pen ibol diu tam ti ahile chun phat masa ni sei masa bang uva chu, free a iti, free a tua iman jiu data, net pack, net ho hi iti free a iman diam ti chu hi tuchunga hi isei diu ahi jeh chun, tuchunga ibol diu ahile, amasapen a hi apps khat i download diu, apps a kona chu Chrome a ilut diu, Chrome a kona chu hiche net server hi hack na dinga hi a files ho iga sem diu, Chrome a kona iga sem diu, hiche a isem na ho a kona chu in polut kit diu, in polut diu hiche hacking apps a chu in polut diu, i polut jou teng le chun hiche chu connect ibol uva le chun hiche net pack free a pa chu recharge jong ngailou, imacha jong ngailou, hiche a kona chu mi khat to khat wifi na ga kiconnect a hijongle, hiche a kona chu na kibol doh le nangin wifi free a net pack chu naman, naman man jing thei ahin, hiche jeh a hi abul a pat na achaina gei hiche video hi nangho a dinga jong video hi mantam tah ahi. Aman a mantam ahi, ahilou lai ding ho ahi. Hiche video hi navet pou va ahile chun recharge jong thun thun ngailou a, hitia chu net hi naman ding ahi jeh chun nangho jong pontho tah a nangho dinga, keiman jong amasapen a pontho tah a video nangho dinga kahin sempeh ahin, hijeh chun nangho jong pontho tah a ngailutna neitah a navet pou va ahile chun nangma ma ding ahi jeh chun na, phatecha navet in lang, ana kihilna nanei jin lang, nakihilna teng le chun hiche wifi free a net, unlimited net hi naman thei ahi ti pa hi nangho kahin hetsah uvin tin, hijeh chun abul a pat na achaina gei hi video hi phatecha navet diuvin kahin tem uvin ahi. Pan tau te hile. Ipi nabol ding ham tile, amasapen a chu ipi nabol ding ham tile, Play Store a nalut ding. Laiya khu search a khu DARK, Dark Tunnel. Chu Dark Tunnel najih ding. Dark Tunnel chu hi. Dark Tunnel, Dark Tunnel SSH DNSTT V2Ray kiti khu install nabol ding. Aban thei ipi nabol ding ham tile Chrome sunga nalut ding, greenssh.com kiti a nalut ding. Aban thei le website hung doh ding, green line thum a hung nalut ding. Line thum sunga nalut ding. Hiche teng le chun V-Ray to, V-Ray and X-Ray kiti pa a hung nalut a le tamtah um ding. V-Ray to V-Mesh, V-Ray to Wireless. Ajat jat li lang hung ti hung um ding ahin. Ahivanga chu abon a hi tampi tah hung um ding ahin. Ahivanga nangin nakilhen le chu ipi ham tile V-Ray to Wireless kiti pa hung nakilhen thei o. Hiche pa hung nakilhen a ahile chun hung um ding ta. Ga click le chun ti hung um ding. Ama tile naga thai tou ding, naga thai tou ding, hiche a server nakilhen ding ahi. Ajat jat server leng Canada loi imin ahilou le ajat jat min hiche a khu khat pen pen a khu nalut ding. Nalut jou teng le chun hilai a khu asunga hin tamtah um kit ding. Web socket kiti khat um e to, hilai so ajat jat min khat pen pen hung na click kit a nalut kit a ahile chun. Ahilai a hi username, SNI, book host kiti ve ta. Hiche a hi nangin nadei dei nakijih thei, namin khu username a khu. Ateng le SNI book host hiche lai a hi naho, aho ji nahet lou uva le vang nahin kidoh thei u hin. Hiche a hi idei khat book host hi kimo hol hol thei lou, thil khat vang um ji hin hiche khu nakihet, nakimeh lut na, lut na ahile aban teng le hiti hung ki create doh ta chu account hung ki create doh teng ahile chun, tua copy config TLS to copy config non TLS kiti u. Achunga pa, achung pa hung ki copy diu config TLS kiti pa hung ki copy diu, ajo asei u Dark Tunnel langa nahung lut kit ding, nahung lut chai teng le khun achunga dot thum khu namu am, cha khu chu khu nameh ding. Nameh jou teng ahile chun, ateng le tunnel type kiti a hung nalut na ahile khun, jat jat hung doh kit ding hin, hiche sunga khun V-Ray, V2Ray kiti khun nalut ding. V2Ray kiti khun nabol, nalut ding. Nalut jou teng le khun, hilai a hi, peta page pop up khat hung kit ding ta. Chu hung pop up chu le open editor ahilou connect kiti pa hung dia. Tua hin open editor kiti pa hung nalut ding. Chu naga meh ahile chun, ateng le, ahilou, khat a thil jat chom a bol na um in, jat thum mama na click a le config a na import na nabol thei. Import na hung naga lut ahile chun, clipboard kiti ve ta. Clipboard a khu nabol a ahile chun hithei ahi. Clipboard a khu nabol a chun, ijo a i copy u pa u chu la khu naga meh a le chun, okay nameh le chun paste ahitai, hilai a khu. Ki paste khum a, ateng le server name indicator kiti u khu. Ijo a server min pa a, iga man SNI box host, iga man pau chu hin, ajat jat iman pau chu hin, chu khu nadingin nakidih kit na le hithei ahin. Tua chu, hicha khu, connect kiti pa khu naga meh a ahile chun hung ki connect ding ta chu. Hung ki connect ding ahile chun hithei ding ahitai. Ateng le hiche isemdoh u, hacking file ikisemdoh pau chu naki export nom a le, emergency a naman kit nom a, kimansah kha lou ding a chu. Naga ki export nom a le, clipboard a naki export thei, file a naki export thei a, file a vang naki export a le chun bai ahin, file a naga ki export thei ahi. Ama teng le naga ki import kit a chun abai a bai ding a khu, kimansah lou ding a khu. Video a chaina chang a, video sena chung cheh uvin kipa thu kahin seijin, hitabang video, thil hetnom be na nanei ahile hiche channel hi subscribe nan bol uva, ikhantou be jing diu ahin, hiche adang thil dang dang ho chu in bol diu ahin, iti ti thil bol dam ti jong in bol to jing be diu ahin, hijeh chun, nahetnom be ahi, ahi jongle, like and subscribe nahin bol dingin kahin tem e. Tuchung video hi chan chun chan te, kipa me, thank you.